Rencontre au bout du brin. Au bout d'un brin d'herbe, ce matin-là, se promenait une jolie demoiselle, toute de rouge vêtue. Dans le vert des herbes, elle avançait, avançait, avançait. La jolie demoiselle avançait, indifférente au monde d'à côté. Elle ne voyait pas les gouttes tombées du ciel qui reflétaient le rouge de sa robe. Elle était occupée à avancer, à fureter, à chercher de quoi manger, à compter les brins d'herbe, que sais-je. Lily avançait, tant et si bien à travers le jardin que bientôt elle se retrouva sur le territoire de Do. Do, c'était un escargot, un petit gris, un peu marron, au reflet bleuté, toujours discret. Tellement discret que Miss Lily ne l'aperçut pas, alors qu'elle était penchée tout à ses côtés. Miss Lily, c'était son nom, tout mignon, à elle, la rouge coccinelle. « Eh oh !» cria-t-il de sa petite voix de petit gris. « Eh oh !»« Oui, qui a dit ?» balbutia Miss Lily, qui releva enfin la tête. Elle était enfin sortie de ses pensées et de ses herbes. « Bonjour, bonjour !» Échange de bonjour poli entre Miss Lily et Do. Et puis, après les jours, comme deux voisins de jardin qu'ils étaient, ils discutèrent. Du vert des prés, des gouttes d'eau, du violet des fleurs, du soleil du matin, de la rosée fraîche. Ils parlèrent un peu, beaucoup, à la folie. Ils bavassèrent, pourrait-on dire. Tant et si bien que Miss Lily et Petit Do décidèrent de faire un bout de chemin ensemble. Miss Lily avançait parfois en tête, en équilibre sur le fil des graminées. Do passait de feuille en tige et de tige en feuille, lentement, sûrement. Miss Lily, qui était une demoiselle à elle, on le sait, décollait de temps en temps depuis le haut d'un brin. Elle voltait, prenait le vent, tournoyait autour de Do qui s'en amusait. Elle s'essayait même au piquet pour l'impressionner. Elle décrivait des cercles et des arabesques tout là-haut. Toute rouge dans le bleu du ciel et le blanc des nuages, elle se réjouissait auprès du petit escargot. « Raconte-moi le ciel !» réclamait Do. Alors Miss Lily, toujours plus haut, lui racontait le vert et le jaune des prairies, les herbes folles, le violet des corolles, la rondeur de la terre, l'azur de l'horizon, le bleu marine de la stratosphère ou de la troposphère. Elle ne savait plus bien, mais elle aimait ces mots. Lily, ils étaient un peu magiques. Do écoutait. « Encore !» réclamait Do, alors qu'il continuait d'avancer, tout doux, tout haut, tous deux, lui suspendu dans les herbes, elle suspendue dans les airs, eux suspendus dans le temps. Et Miss Lily de décrire l'orange et le rouge du soir, ces couleurs sur lesquelles se dessinent les silhouettes des tiges et celles dodues et cornues de Do. Do imaginait. « Encore !» suppliait Do, alors que les étoiles s'étaient allumées dans le ciel. Et Miss Lily de dépeindre les clairs et les foncés de la nuit, la voie lactée, couleur de lait, la nuit de la terre d'ici, qui se confond avec le noir de l'univers. Do aurait bien voulu volter, butiner, lutiner. Oh oui, Do aurait bien voulu bourlinguer dans les airs. Il se voyait déjà en haut du ciel. Oui, il était suspendu dans un hamac de feuilles, accroché à des filins de lianes, tiré par un escadron de demoiselles en habit rouge. « Raconte-moi la terre !» demanda Lily. « Quoi, la terre ?» répéta Do. Il était fort surpris de cette requête de demoiselle. « Que dire ?» se demandait-il. « Mais raconte-moi ta vie en bas entre les hautes tiges !» insista Lily. Et Do se lança au rythme qui était le sien, lent et assuré. Il expliqua sa vie de petit gris, les balades solitaires, le goût des nouvelles pousses, les glissades, les rencontres avec les autres petits gris, les jeux de cornes et de coquilles. Miss Lily écoutait, et elle rêvait. Avoir son toit partout avec soi, ah, quelle chance, oh là là, blablabla. Do poursuivait, lancé maintenant. Il disait sa vie sur un pied, un seul et le bon. Miss Lily écoutait, attentive. Les propos souvent sages de l'escargot, pas toujours très sages, pensait-elle d'ailleurs. Ah, la vie au rythme de Do. Elle se dit que désormais, elle irait s'essayer à des jeux en des terrains inconnus. Elle regarderait les boutons de la pivoine s'ouvrir. Oh, les froufrous délicats que voilà. Elle irait goûter aux effluves des fleurs tout juste écloses. Et elle irait aussi à la rencontre des autres, des sauvageonnes, celles qu'elle devinait là-bas, à la fois proches et éloignées. Miss Lily et Do s'expliquèrent, leurs paysages, vus d'en haut, vus d'en bas, ils se racontèrent. Miss Lily fit part de ses envies. Elle lui dit aussi son désir de profiter de la vie, de lui, de son nouvel ami. Do était tout à fait d'accord. C'est ce qu'il bredouilla un peu timidement quand il osa sortir une corne de sa coquille. Car Do était tout intrigué.
Il se sentait tout bizarre. Il s'était imaginé rencontrer une petite escargotte semblable à lui. Petit dos s'était pensé un jour dessiner des cœurs avec une petite grise, peut-être un peu beige ou un peu ocre, couleur terre, à ras de terre. Et voilà qu'il découvrait une demoiselle toute rouge, une Miss Lily, une fille de l'air, toute différente, toute intéressante, toute. Miss Lily et Petit dos ne rêvent plus d'autres brins, d'autres paysages, d'autres vies. Ils sont ensemble,